Aijja 8 tarík, 7 mac, 2024 ot añára Bucudebor manúic, Mog bagi aiyé añáráre beca beci zulum goré, gór bari fura di félaiye, añár fua uggúa nizaiyóre zogora di félaiye, goru sól félai nigiyói. Toi inor zolani añára cóuginore mura goillé goi, ei hotágin añára fura duniyattú bisar saidde. Añára Bucudongor manúic. Añára háile no fariyóre Mog bagi añáráre zoladde, iye zoladde. Añára beçabá dóri loi giyé goi, beçabár hóbor nai. Toi guri gari fuain hodúlle duk fair, háile no farir. Toi don doulottún accíle, ze jiníccín accíle, jiníccín beggín ful hal tará dóri loi giyé goi, loi giyé goi. Toi añára háile no farir, tuáñra fura duniyare ekka gori bisar dibálla saidde diya. Añáráre fura gara fuain hodúlle duk fair hoiyóre mura goillé. Mog bagi aiyé, añár beçabá dóri loi giyé. Te añára háile no fari, añárattú egan kessú kiyé nai. Te añára eçé mura goillé goi. Te tuáñra fura duniyattú beggúnottú bisar saidde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Bucudongor, añáre Mog bagi aiyé dóri loi giyé goi. Teramor modde, teramottú añí sur gorí neli giyé goi, eçé aró beci beci maiyafuain ókkol asé. Sur gorí ore añí mura dóri giyé goi, fura duniyattú, fura duniyattú bisar saidde.